DZBL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Neuromune, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neuromune. If symptoms persist, consult your doctor. Maupay nga ligas ngan kumusta kamo ngatanan, mga kasangkayan? Adi iton aton notisya, iton law graduates pandemic weary. Ito it hira yana nga mga panahon tungod iton aton inaatubang nga pandemya, iton diri na mapre-pressure para mag-inuunahan dida hiton bar examinations. Kay waray na yana iton sinisiring top 10 passers hiton bar examination. An Korte Suprema nag-anunsyo nga diri na nira, igpapapinid na nira an traditional nga ranking hiton bar topnotchers. Kay ira gin-introduce in pipira nga mga reforma dida hiton tinuig nga examination para hiton magigin mga abogado para ini nga mga challenges nga mga pangayat nga nagawas ito yana tungod hini nga COVID-19 pandemic, amo iton baga diri na magin balaong, magin pressure para hiton mga makuha hiton examination. Iton spotlight lugod yana, amo iton igfo-focus ngada hiton performance hiton mga law schools nga igraranggo ini hira. Segun hiton percentage hiton ira mga estudyante nga magpapakapasar hiton bar examination, siring ni Associate Justice Marvic Leonen nga amo iton chairman hiton 2020-2021 Bar Examinations Committee. Oras, ala 1. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Neuromune, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neuromune. If symptoms persist, consult your doctor. An oras, durot ha iyo hiton Bank of Commerce, na-offer hin Junior Smart Account. Passbook account ini para hiton mga kabataan, 200 pesos la an opening ngan maintaining balance. An Bank of Commerce nahimumutang ha J. Romualdez Street, Tacloban City. Naabat na hiton bana ni Chona nga may-ada lain nga lalaki iton iya asawa. Ngan bati ko, mag-iinaw ini ha lakat ni Chona. Salit, mano, paghirot gud. Waray makukuha nga ebidensya. Salit, waray mahimo. An kaipa ha usa nga butang, diri angay nga magpadara. Kon kami an papakianhan, taramdan nga darampan hadton nadudulman, nagkakawurok nga mga hunahuna. Taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kon kami an papakianhan. Ha otro nga higayon, malipayon nga takna ha iyo ngatanan, mga kasangkayan, nga naadi maghihingaday kita hin problema na liwat. Problema ini hin taga didto ha Samar, tawagon naton ha ngaran nga Carlos. Ano ba iton problema hini niya? Ha? Sige daw. Aton ini baga kitaon, ano ba iton unod hini nga iya surat nga napasagdon man didi hiton taramdan Kon Kami an Papakianhan. Pamatian naton, mga kasangkayan, ini nga istorya ni Carlos. Mga pare, maaram kamo. Bilib gud ak hini kan Pare Carlos. Oo, kay an hadto, gutiay la an tindahan hito niya. Pero yana, kita, nagbayad na liwat hin extension hito niya tindahan. Amo na. Kumbaga, baga na hin mini grocery na ito nga iya tindahan. Kompleto ito niya mga paninda. Siring pa, waray ka na baralikon pa. Oo, ay, pre. Amo ito. Ada ka dito ha paningkamot hiton tawo. Labi na nga may-ada man gud hi Pare Carlos puhunan. Oo. Nakapuhunan na man gud hiya. Amo ito iton tawo nga buenas. Sakto ito, Pare Lito. Buenas gud hi Pare Carlos. Pare Carlos. Ay, oo. Buenas gud, buenas. Ay, may umagi na, nasalipdan, no, nakuha siya, oh. Buenas gud. Uy! Uy, ano na? Puabot na hi Pare Carlos. Amo na. Ayos gud ini. Pero nagpasaheros la ito hiya. An napakanhi ha iya tindahan. Kay ano la nga diri man hiya nag-aarog an sarakyan, ano? Amo na. Kadiri na ito niya. Pero bisan kumbaga sugad la ito hi Pare Carlos, waray hiya pagbabag-o. Maaram la gihapon hiya makisama, ano? Mano, maupay nga aga. Maupay, Mano. Umabot na, Mano, an mga gin-order naton. Adto an akon nga ginbutang ko na ha aton butangan. Ah, maupay ito, maupay ito, Lolo. Hi Chona, hain man? Adto na, Mano, ha sakob. Ah, ala, sige, sige. Mahuman ka nga dinhi ha gawas pagtirok hini nga mga CO. Sakob na la, ha, para makabulig ka hiton pag-atender kan Chona. Aram ka na, damo it mamaralit. Oo, Mano, dadalhin ko na ini para mailabok ko dayon ini. Ah, sige, Loy. Adto man gud hi Chona ha iya pwesto. Husay gud man ini hi Chona. Mahusay gud hiya. Oh, Chona, kumusta ka naman? Ha? Oh, ay, maupay nga aga, Mano. Oh, maupay man nga aga. Kanina ka pa ba umabot nganhi? Oo, Mano, may-ada na ngani halin. Aha. May-ada temprano nga pumalit ba? Para ha tindahan daw. Ano daw, Mano, magkakape ka ba? Kay ikaw, nagkape ka na ba? Magkape lugod anay kita. Sige na, anay kay tatawagon ko hi Lolo para magtimpla hin kape naton, ha? Ha? Aw, kuan, Mano. Ayaw na la. Kay ako na la iton magtitimpla. Kadali la, ha? Waray pa man customer. Madali la, Mano. O, sige, sige. So, nanadugang na iton akon kahidlaw ha akon asawa. Ano daw la, no, kon diskartehan ko ini nga babaye? Mariyag ba ini ha akon? Pero may-ada ini bana. Ugaring la kay adto harayo. Adto nagtatrabaho ha Cebu. Ngan bati ko, tagtulo ka bulan antes hira magkikita kay, ano, amo man iton pag-uuli hini nga iya bana. Pareho ba daw la ha akon nahihidlaw hin usa nga butang? Amo ba daw la? Adi, Mano. Pagkape anay kita. Salamat, Chona. Indaw, tilawan ko daw iton im katimpla it kape. Wow, karasa gud it im katimpla. Aram ka, Chona, posible nga pagbililingon ko ini nga im katimpla hin kape. Kay okay man, Mano Carlos. Igtitimpla ko ikaw hin kape kada aga. Ha? Tinuod? Imo ko titimplahan hin kape kada aga? Kay oo gad, Mano. Basta para imo. Ay, no, Chona. O, kun amo ito, salamat na la nga daan. Damo nga salamat, Chona. Ano ba ito? Nakunukdan hi Chona pag-uli. Nanglibot ako nga akon ginkaptan hin iya kamot. Ngan kahuna ko nga masina hiya, pero han sumiblat hiya ha akon. Mano Carlos, kamakaarawod ha imo. Imo pa gud ako gin-updan. Okay man la ako nga hi ako la. Mapawa man ngani ha amon dapit. Okay la ito, Chona. Kalipayon ko nga maupdan ko ikaw ha imo pag-uli. Harani na kita ha iyo balay, di ba? Ay, oo gud man, Mano. Mano, salamat, ha. Chona. Chona. Mano, imo ginkaptan an akon kamot. Aha. Kay ano, Mano? Kuan, sorry la, Chona. Sorry. Ayaw ka sina. Diri man ako nasisina, Mano. Diri. Amo pala kuno ito adto nga kayam ni Chona. Dumugang hiya kamahusay ngan, Chona, kay ano nga sugad naman la adto an akon ginpati? Kay ano nga umabat ako hin kamapaso han imo palad. Baga may-ada ako gin-abat nga pagbati para ha imo. Pero kanugon may-ada na hiya bana. Pero may-ada ba ako tsansa ha iya? May-ada ba hiya akon pagbati? An kalurong gud man. May-ada na hiya bana. Ngan kumbaga, ako na iton makakasamok ha ira pag-asawa. Uy, ano na ba ini? Uy, Chona, tikadto ka na tindahan? Oo, Lita. Kay ano? Buenas ka gud para kan Mano Carlos sa iya negosyo. Ano? Kay ano mo pakasiring hito, ha, Lita? Kay tikang kalamay ngada kan Mano Carlos, madali la nga umasenso ba? Madali la nga umasenso an tindahan ni Mano Carlos. Masurong dayon ini. Ngan yana, baga na ini hin mini grocery. Hadto, ordinaryo la ito nga tindahan, pero yana, baa man, hinay-hinay na nga nagtitikariko hi Mano Carlos. Aw, kaniningkamot man gud hi Mano. Ngan natapod hiya ha amo ni Mano Luloy. Salit amo ito. Malaksi la nga dumukwag iton iya tindahan. Ada upaya nga makursunadahan ka ni Mano Carlos, ha? Kay maiha na ito hiya nga biyudo. Uy, bangin kay ito maruyagan hiya. Ah, kay diri gad ito. Maaram gud hiya nga may-ada na ako bana. O, sabagay. Pero kay iton imo bana, harayo man liwat. Tag-iha makauli. Bangin daw la pareho kamo ginhihidlaw ha usa nga butang. Oh, Lita? Kanina ko pa hi Chona pagkangita. Baga may-ada hiya problema. Daw akon daw hiya dadawpon. Kon ano, kon may-ada ba hiya problema o ano. Chona? Mano Carlos? Ay, ikaw man ngay-an. Ada maapa ka imo, kay baga nakakaobserbar ako nga baga hinalarom iton imo ginpipinanhunahuna. May-ada ba problema ha, Chona? Kuan, Mano. Nagtawag kagab-i an akon bana. Oh. May problema. Ha? Nawarayan hiya trabaho. Ngan mauli na kuno hiya. Oh. Ha? Kon sugad harayo na akon mga panganda. Harayo ini matuman. San-o man hiya mauli ha, Chona? Sunod pa nga bulan. Kay tatapuson na nira an ira trabaho. Kahuman, ani na hiya. Ambot ko la hiton magiging kinabuhi. Ambot, Mano. Nababaraka ako. Bangin kami magkuri. Lagi na nga nagsasarang iton istorya bahin hini nga pagka-lockdown. Tungod hini nga pandemic. Ayaw ka baraka, Chona. Diri nga diri ko ikaw papabay-an. Oh, Mano Carlos? Chona, mauli ka na ba? Oo, Mano Carlos. Mauli ako pag-ihap hin, an halin ba yana nga adlaw, mauli na ako. Amo pa. Chona. Oh, Chona. Mano Carlos? Imo ginkaptan an akon abaga. Kay ano, Mano? Pwede ba? Pwede ko ba ikaw mahagkan? Mano Carlos? Hi Mano Luloy, bangin tigda nga sumakob. Sige na, Chona. Makita kita, ayaw, Mano. Sige na, Chona, pahagka ako. Chona. Mano, ayaw. Ay, ayaw, Mano. Chona. Mano. Chona. Mano, Mano, Mano Carlos, ayaw. Chona. Ayaw. Mano. Chona. Mano. Mano. Nahihidlaw na ako kan Mano Carlos. Oo, aan it akon bana. Pero iba gud hi Mano Carlos. Labot la nga pirmi kami hadto naglilipay. Iya man gud ako gintatagan hiton amon mga panginahanglan. Pero diri maaram hiton akon bana. Ngan ini nga akon bana, maluyahon naman ini hiya. Haros diri na ako niya ginlalapdan. Paghigda namon, turog hiya dayon. Ay, maupay na la nga nagkaka-text kami ni Mano Carlos nga natatawagan ko hiya. Pero diri maaram hiton akon bana nga hi Mano Carlos iton akon ka-text o kahimangraw. Kay kanan babayi man iton ngaran adi ha akon cellphone. Salit diri gud hiya nagtatahap. Agi, kutob sa daw la ini nga lockdown. Ay, maaram ako. Hi Mano Carlos, ginmimingaw na adi hiya. Ano daw la kon magkita kami ha tindahan? Ay, sakto. Tatawagan ko hiya. Oy, Delia, bagan hi Chona adto, ano nga tikadto ha gawasan? Ay, oo, Lola. Bangin makadto siguro ha merkado. Pero kay adi, tigab-i naman adi. Ay, sus. Bangin gintawagan naman ni Carlos. Bangin waray pagkaon kay iton bana ni Chona. Sus, kay waray man trabaho. Ngan han nakadto ha trabaho, waray man ngay-an ini magpapadara kan Chona hin panggastos. Sus, Lola. Angay ko, may-ada siguro lain nga babayi ito nga bana ni Chona. Ay, sus, amo gihapon ito iton akon dahap. Kamay-ada niya nga nagtritrabaho. Tapos, nababaroan na la. Waray ngay-an ito nga lalaki maghahatag hin suporta ha iya asawa, kan Chona. Maupay na la ngani kay may-ada trabaho hi Chona. Amo nga nakakasiring pa nga nakaka-survive, kumbaga. O, hala, hala. Ay, panihapon na kita, Delia. Sige na, sige na, kay magutom na. Sige la, sige la. Mag-aandam na ako hiton aton lamesa. Hala, sige, dali, Delia, kay magutom na ko. Chona, kuan ako nga di na kita magkikita pa. Chona. Maaram ako. Pareho kita ginhihidlaw. Carlos. Carlos, waray naton, ayaw naton pagkaragi iton higayon. Sige na. Carlos. Sakto ka. Ginhihidlaw gud ako ha imo. Sobra iton akon kahidlaw nga akon ginaabat. O, Chona. Chona. Carlos. Kay iton bana, ano naman, ha? Ano naman hiya? Ayaw na naton hiya paghingadayi. An importante, kita. Chona. Carlos, sige na. Ayaw na kita pagkaragi hin panahon. Oo. Sige na. Oo, Chona. Oo. Carlos. Chona. Chona. Maupay kay diri napapausa iton bana ni Chona kon diin ini kaaagahi. Ay, kuan la inin. Haros gabi-gabi naman hi Chona nga nag-iinakat. Maupay man iton iya bana kay diri napakiana. Diri ngani napapausa kon nagkikinain-kain hiya. Salit waray problema la. Ay, sus, sabagay, ano. Pag-uuli ni Chona, sus, damo iton iya tagudara. Nagkakagharamo gud la hiya pirmi. Ngan sigurado, didto ito kan Carlos nga iya mga dara tikang. Iba liwat ini hi Chona, ano, suportado ni Carlos. Uy, kay ano daw la, ano? Pero, Lola, diri ba lockdown man? Hain man ngay-an hi Chona nakadto para makakuha hin makakaon? Ha, di siyempre, tama ka, suportado ni Mano Carlos. Sabagay, pagkasobra man hin kabuotan ni Carlos kon makaamo ito, ano? Lola, pati hi Mano Luloy, suportado gihapon ito ni Mano Carlos. Amo ba? Aba daw, hin kaswerte na la ito nga duha nga natrabaho anay kan Carlos, kay ginbubuligan hira. Swerte gud hira. Pero ano daw la iton kabalyo hito nga kamaupay ni Carlos ha duha niya nga trabahador? Lola? Carlos. Ay, Carlos, maupay kay naupdan ko ikaw dinhi ha iyo. May-ada ba kumita nimo pagtikanhi, ha? May-ada ba? Waray. Kay didto ako ha luyo umagi. Ngan waray pa tawo-tawo. Pero diri iton importante. Iton importante, aanhi ako. Carlos. Nagtitikusay ka gud. Kay ano nga diri ka man nawawara ha akon hunahuna. Sige na, Carlos. Kay diri la ako mag-iiha. Kay ano? Bangin ako bilngon hiton akon bana. Oh, sige, sige, sige. Carlos. Oh, Carlos. O, sige na, sige na. Paglipay na kita. Lipayan ako, Carlos. Ikaw gud iton klase nga babaye. Kay lilipayon ko liwat ikaw. Diri ko pagtatakasan. Ikaw gud, Chona. Carlos. Chona, sobra gud nga kalipay an akon naangkon. Okay ka gud? Diri ko ikaw pwede la nga basta-basta la nga bubuhian. Salit bisan ano it imo panginahanglanon, andam ko ighatag ha imo. Ay, Carlos. Carlos, malipayon gud ako basta kita iton magkaupod. Sugad man ako, Chona. O ano man? Waray ba o diri nakakalat it imo bana nga tigda ka la nga nawawara ha iyo? Han yana nga urhi, nagtikang na hiya akon pagpakiana. Pero nakita na ngani hiya nga may-ada ko dara. Diri na hiya nag-aarngasa pa. Anay daw, kay ano pa nga hiya man iton aton paghihimangrawon? Ano man, usa pa? Oo, Chona. Utro kita nga maglilipay. Utro pa. Chona. Mano Carlos. O, Loloy. Ano kuno? Mano, paghirot kamo ni Chona. Ano? Naabat na hiton bana ni Chona nga may-ada lain nga lalaki iton iya asawa. Ano? Ngan bati ko, mag-iinaw ini ha lakat ni Chona. Salit, mano, paghirot gud. Ha? Waray makukuha nga ebidensya. Salit, waray mahihimo. Usa pa, iton iya asawa, iton aada pa akon. Bahala hiya. Pero ano naman na kon masakbang ni Chona iton iya bana? Ano naman na? Mag-aano ako? Mag-aano ako? Amo ito iton napoproblema yana hini nga aton tagsurat, tinago naton ha ngaran nga Carlos, ngan niyan babalikon naton. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts Mai-in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy eggdesal, crunchy, meaty McCrispy Chicken Sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom Puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Oh, Neurobion, Neurobion. Oh, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Matutunghayan na ninyo dito sa Tacloban City ang pambihirang galing ng King's Herbal. Nakita ko sa mga balat ko, may ano siya, pasa-pasa. Yung araw, aplastic anemia. Napakahirap kasi ang mga anak ko, halos sa ospital na lang tumitira. Napakalaking tulong ng King Herbal sa akin. 6 na buwan na ako di nasasalinan ng dugo at platelet. Ngayon, normal na talaga ako nakakakilos. Ang apo ko, nalalaro ko na. Nakakapagluto, makakapaghugas ng plato, nakakapaglaba. Dati noon, hindi. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, magsadya sa aming Leyte Regional Sales Office. Ang bagong King's Herbal Office ay nasa Real Street, Tacloban City. Ito ay malapit sa LIECO o kaya'y tumawag o mag-text sa aming hotline numbers sa Globe, 0915-9999109. Sa aming Smart, 0929-4000003. Mag-ingat sa pekeng produkto. Para tunay at mabisa ang inyong mabili, bumili lang sa aming sales office. Ray Herbal Food Supplement, dito ka tatagal. Takot siyempre na mahawaan ng sakit. May pamilyang umaasa sa akin eh. Balisa man ang isip. Wala tayo choice. Para-paraan na lang. May kaba man sa dibdib, may ginhawang hatid ang bawat patak ng Pau Liniment. Nalaman ko yon na Pau Liniment may natural antibacterial and antiseptic properties din pala kasi herbal. Natuwa ako! Pau Liniment may tulong proteksyon din pala laban sa mga sakit na maaaring dumapo sa balat. Sa ganitong panahon, kampante na ako sa Pau Liniment. Mula sa Pau Liniment, iba yung pag-iingat. Kasama niyo kami sa panahon ng pagsubok dahil walang aw sa Pau. Ala 1:26, balikon naton ini nga problema nga igindanghalan ni Carlos ngan iton aton taramdan. Totoo, Carlos, maaram ka balitaw nga nakakasala kamo ngan hito nga babayi nga maaram ka, may-ada na kapikas ha kinabuhi. Katapos ada, nagpapakasasala kamo, diri la ha mata hiton tawo, kundi labi na gud ha mata hiton aton Makagarahom. Kon baga igpapadayon nimo ini, Carlos, kamo ngan hito nga babayi nga may asawa na, nga nakikiglambigit ha imo, ada kay may-ada kami iguhulagway ha imo kon ano iton posible mahitabo. Adi man. Mano Carlos, paghirot kamo ni Chona. Kay bangin makahalata iton bana ni Chona. Labi na kay aada la ini pirmi ha ira. Kay waray hini trabaho yana. Nonoy? Ngan bati ko, mag-iinaw ini ha mga lakat ni Chona. Kay nagtatahap na ada ini nga may-ada lain nga lalaki hi Chona. Amo ba? O sige, sige, Loloy. Sige. Inin, mano, kuan, inin mag-aabri na ba kita hiton tindahan? Ay, buwas, bangin mag-abri na kita. Salit, pasabot hi Chona, bahin hini, ha? Ay, oo, Mano Carlos. Ada, sige, makadi anay ako, ha? Sige, sige. Balay mag-inaw ha mga kay Chona. Waray man niya ebidensya nga nasat ha. Iton iya asawa man ito nadaot ha akon. Diri man dati ako. Pero magkadiano pa man, nakakasala gihapon kami. Ngan kon mahibaro man gud iton bana ni Chona, ano naman la? Mag-aano man ako? Pero samtang waray pa nababaro iton bana ni Chona, padayon kami hiton amon ginbubuhat. Uy, Chona, ambot kon kay ano nga naipa man ako ha imo. Bisan akon pagkaturog, naiinog ko ikaw. Chona, mag-aano naman ako kon mahibaro gud man it imo bana? Mag-aano ako? Oh, Pare Carlos. Nag-abri ka na nimo tindahan, pare? Buwas pa, pare. Ikaw, baga nakapisto ka naman yana. Siring pa. Probar la ini, pare. Bamo ni Pare Poldo. Umuli man ngadto ha ira lugar. Kami la dinhi ni Pare Dencio, pero waray pa man ngani adi umabot hi Pare Dencio. Kun sugad, magrerisyo naman dinhi, labi na kon baga maanhi na kita ngatanan. Para may-ada mga tawo nga diri kukurian pagpalit hiton ira mga panginahanglan ha ira panimalay. Amo na gud, pare. Oh, ano man, pare? Tikang ka pa la imo tindahan? Oo, nanginano ako kun ano ba, ginyatot an akon mga epektos. Hoy, mga pare! Oy! Kumusta na? Baga naiha na kita nga baga waray magkikirigta, no? Amo na. Amo pala ito. O, ano man? Magtitinda ka na? Oo. Eh, baga kinukulang kami yana ni misis hin panggastos. Amo gud, salit, pakabuhi naman anay kita. Amo na. Ay, hi Pare Poldo, ay. Aw, hi Pare Poldo. Oo. Jesus, pare, ato ha ira lugar. O, ano man, Pare Carlos? Buwas na la kita pagkaurusa utro, dinhi ha merkado, ha? Oo, hala, sige. Ngadi anay ako. Mag-una kayo, mga pare. Hala, sige. Sige. Pare Lito. Baga nakakabati man ako hin istorya bahin kanda Pare Carlos ngan hiton iya tinapuran ha kaha hiton iya tindahan. Tinuod ba ini? Agi, Pare Dencio. Ha? Maaram ka man hiton mga tawo nga waray nahihimo. Iba na mga tawo it im bibinantayan. Diri man gad ito sugad hi Pare Carlos. Pero kay suportado ni Pare Carlos hi Chona. Aw, oo, okay. Bisan nga hi Luloy. Pero gintatagan hin bugas nga panmerkado. O, kun sugad, diri gud niyan tinuod iton istorya bahin kan Pare Carlos ngan kan Chona. Amo ba, Pare Lito? Ay, ambot, Roland, diri ako iton maaram. Kay diin ka man la didto makabati nga isyu? Ngan baga natuod ka man na liwat dayon hito, Lola. Oy, tinuod gud ito nga isyu. Kay diri ka na ginsasarabot. Hala ka kay pirmi nakakadara hin bugas, delata, o bisan ano nga panginahanglanon ha kusina hi Chona. Bisan isda ha merkado, karne o tanon, nakakadara gayod. Nga tikang kuno ito kan Carlos. Hagi, Lola. Kay bisan ngani hi Mano Luloy ngani, gintatagan gihapon ni Mano Carlos. Ano? Ay, hala kon sugad. Binuwa la ito nga istorya nga nagsasarang. Lola, diri iton tinuod. Uy, hala. Ano naman la kon makaabot ito nga istorya ha bana ni Chona, ha? Ha? Oo. Kapalit na hin sigarilyo, Lola. Ay! Diya. Ikaw man ngay-an, o. Mapira it imo nga sigarilyo? Usa ka kaha na la. Adi it ak bayad, o. Iya. O, ay, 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 adi na it usa ka kaha ini nga sigarilyo. Sige, makadi na ako. Delia, Delia. Hin-o adto hiya, ha? Patod han bana ni Chona, Lola. Ano yan gihapon hiya? Kay magkausa ito han trabaho didto ha Cebu. Ano yan gihapon hiya? Hala, bumati ba daw hiya naton himangraw kanina, Lola? Nagkabatik ito nga urustorya, ha? Aton? Oo. Oo, bisan ako. Nagpinakabati na gud ak hito nga istorya bahin hiton akon asawa. Oo, atod. Mabaroan ko gihapon kon ano ba gud ini katinuod. Oo. Ilom ko na nga ginsusundan iton mga lakat hini nga akon asawa. Amo gihapon ito, atod. Naghunahuna liwat ako nga nagpapakabuhi la hi Chona. Oo, kay ha iya pag-uuli, pirmi hiya may dara nga pagkaon. O, siring niya, samtang sarado iton tindahan nga iya gintatrabahoan, suportado hira iton tag-iya hini. Pero, oo, oo, atod. Nga duha hira, nga duha. Ito nga hi Loloy. Gintagan gihapon hiya, atod, para hiton ginahatag kan Chona hiton iya agaron. Salit, baga, nakakahunahuna liwat ako nga bangin nagsasayop la ito nga mga nag-iistoryahon bahin kan Chona. Oo, ngan hiton iya agaron. Ano to, atod? Iinawon ko hi Chona? Nakakahunahuna na gihapon ak hito. Oo. O, sige, atod. Oo, sige, sige. Salamat han imo mga ginsubat ha akon. Oo, sige. Oo, akon ito bubuhaton. Sige, atod. Okay, okay. Bye. Ay. Sakto. Sakto. Ilom ko nga susundan hi Chona ha iya mga lakat. Adi man hiya. Nag-iinano ka man la? Diri ka lugod naglilimpyo dinhi ha balay. Damo ito nagkakalat. Ay, kahuman ko pa la panlaba. Aw, ngay-an. Kumanhi ngani hi Luloy. Mag-aabri na kami buwas hiton tindahan. Ikaw iton bilin dinhi ha balay, ha? Bahala ka na la dinhi paglimpyo. Aw, matrabaho ka na utro? O, sige, sige. Hilom ko ikaw nga susundan. Oy, Chona, tikain ka, nakaliwan ka man. Ay, da mag-aabri naman an tindahan ni Mano Carlos. Trabaho na liwat. Uy, maupay pa kamo. Kay bisan han lockdown, han lockdown pa ba kita? Diri kamo nagkukuri. Kay suportado man kamo ni Mano Carlos sa iyo pagkaon. Ngan iba pa nga mga panginahanglan. Swerte niyo ni Mano Luloy. Nakaagaron kamo hin buotan. O, sige na, sige na. Ngadi anay ako, Chona. Paghinay ikaw, ha? Lita, ano it imo karuyag sidngon hadto nga imo ginyakan? Ha? Kuan. Agi, waray man. An akon ba karuyag sidngon, paghinay kamo pagkadto ha merkado. Amo la. Ikaw gud, iginduduas ka man dayon. Ha? Kuan, kay baga tigda man la it ako nga ginkulba. Sus, ikaw. Waray gad la hadto an ginyakan ko. Waray hadto. O sige. Ngadi na ako. Sige, Lita. Paghinay gihapon ikaw. Basta, ginkulba gud ako hadto nga ginyakan ni Lita. Nga paghinay. Kay ano daw la? Oy, Ray! Maiha nga waray ka may papasyada ngani. O ano, mamimerkado ka ba? Okay, ano nga mamimerkado ka pa man kay okay man, okay man kan Mano Carlos nga ginsusuportahan kamo. Pati ngani hi Loloy, eh. Tinagan ni Mano hin ira pagkaon kada adlaw. Labi na han lockdown, pre. Ay, baga pamasyada gad la iton akon ginkanhi. Ano ba gud ako pakagawas tungod hiton lockdown? Oh, hugod man ano. Baga hin nagmingaw ini nga aton lugar han pag-lockdown. Kay amo na. Sakto gud man ito. Imo siring. Maupay ito, maupay ito, Ray, nga napasyada ka panalagsa para maliaw ka liwat. Aw, ano man, pagtagay lugod kita. Aw, ano? Okay ba? Mainom ka pa ba, ha? Okay, kay ugad. Nainom pa gad ako. Pero iton kaso, waray man ako baga income. Siring pa, waray bala. Ah, waray problema. Kami iton bahala. Kon ano man, tagay kita. Mano Carlos, mauli na ako. Atso na, mag-una ako ha imo. Ah, sige, Mano. Tatapuson ko la ini nga pagkwenta han halin naton yana. Ah, Loloy. Mano. Pakisara la iton purtahan, ha, paggawas mo. Ay, oo, Mano. Sige, ngadi ako, Mano. Sige, Loloy. Chona, maiha ka pa ba iton? Ano ka ba, diri na maiha. Dali, ah. O, ito, ito, o. Paspasan ko na, o. Nahuman ko na. Ikaw gud. Oo. Duro ka man liwat hin ka, o, baga hin, maiha na kita nga waray magkikita. Eh, maiha na gud. Masimana na kita nga waray magkikita ngan nahidlaw na gud ako ha imo. O, ano man, tana na, ngadto kita kwarto hini nga tindahan. Tana, Chona, dali. Oo, sige, tana. Para makahigayon kita ngan maglipay kita. O, Chona. Tama. Chona, tana, dali. Oh, ano, Ray? Mainom ka pa? Ha? Diri na ako. Pero, ano gud, Pare Lito. Mapawa pa ba niton tindahan nira Carlos? Ah, oo. Karuyag ba si John, aada pa hi Chona nga akon asawa? Ay, bangin, bangin. Okay, ano, kakadtuon mo iya. Ayaw, ayaw na magkadto, pag-inom, pag-inom. Pare Denso! Palit hin bino, malima ka botelya, pare. Oh, anay nga dali la. Ada nga tindahan, ada nga tindahan ni Mano Carlos mapalit? Oo, oo. Kay abre pa man, kay mapawa pa, oo. Ada ako mapalit. Ay, ano, pre? Mapalit. Pag-upod la kita, Pare Denso. Ano ba? Tara. Chona. Chona, nakakalurong ka gud. Diri gud ako magtatakas ha imo. Diri gud. Chona. Oh, Carlos. Iba ka akon bana. Iba ka. Chona. Sige pa, Carlos. Sige pa. Oh, oh, Chona. Ah, papalit hin bino! Chona! Gin-aano ka pa dida? Gawas na! Kon di ka, masakob ako! Carlos, ano ba na? Hiya, di! Delikado. Bangin kita. Bangin ini sumakob. Delikado kita! Amo ito, Carlos, kon maabot ngada ito nga punto kay pastilan, waray gad sekreto nga magpapabilin nga sekreto ngada iton kahasta. Siyempre, diri iton hipaurusahan liwat nga mahipapausa iton asawa ni Chona nga kay ano nga nagkakagaramo hiya hin mga epektos o tikang kan Carlos it tindahan. Bis pa daw ito kon hira nga duha ngan hi Loloy it natatagan hin pareho nga ayuda. Baga dudahan gihapon ito kay nagkakawarawara man it iya pulso ha ira, naagahan. So, ano man karuyag sidngon hito? Siyempre, waray bana nga diri manginginano kon ano it binubuhat hito niya asawa. So, sagni gud ito, mabuklo kamo. Bueno, babalikon naton, mga kasangkayan, ini nga problema ni Carlos, upod na iton aton kasalagdonan, kahuman la hadi. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, 'wag ka nang lonely dahil may new Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Sarapin ang kainan kasama ang Coca-Cola Original Taste for only 39 pesos SRP. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janis Salvilla, 43, taga Buluang, Numancia. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko is nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. So, sa mga listeners, try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Keep buying and try mag-take ng Santon Plus. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga botika. An Santon Plus mapapalit ha Tanauan, Leyte, Farmacia GMD, Real Care Pharmacy, Ladas Pharmacy, MCV Pharmacy. Once upon a time, naay nanay nanglaba og brief, the end. Naa pa'y usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Uy, Mare, nagkasunog dun sa squatters area sa katabing barangay, ah. Naku, dun nakatira kapatid ko. Abay, sabihan mo na na lumipat na sila. Nawalan ng kuryente sa kapal ng usok at isa pa, mapanganib tumira sa ilalim nun. Oo nga, mali talaga tumira sa ilalim ng linya ng kuryente. Dapat mai-report yan sa barangay. I-report ang mga right-of-way violation sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Balikon naton, mga kasangkayan, ini nga problema ni Carlos. Carlos, an amon kanina igin-example ha imo, diri mahirayo, posible ito mahitabo. Ngan madinelikado ka, diri la ikaw, pati gihapon iton babaye nga imo ginkakalambigitan. So, mientras may panahon pa, kinahanglan dumistansya ka na. Labi na gud kay iton imo nasasakban, may asawa na nga babaye. Ha? Sugad ba hadi, Carlos, iton amon punto? Ano ito, Chris Domingo? Bumati ko niya nga nag-iinaw iton bana ni Chona ha mga lakat. Kon sugad, nagtatahap na niya nga may-ada nahitatabo nga milagro ha amon ni Chona. O diri ngani, nagtatahap pa la ini nga may-ada lain nga lalaki hi Chona. Diri ka ito magtatahap nga ako iton naglilinabot iton iya asawa. Usa pa, waray ebidensya. Ngan kumbaga, empleyado ko man ni Chona. Salit, hirayo ito nga hi ako iton pagtahapan ito nga bana ni Chona. Pero ano naman la kon may-ada makasumat tapos hiya an tumuod dayon? Patay. Delikado gihapon ito. Ay, mas maupay ada kon likayan ko na la anay hi Chona. Kay diri ko napupugngan iton akon kalugaringon kon nagkakahiranay na kami. Diri gud. Namamaso dayon it kalawasan. Pastilan, duro gud man iton akon kaipa hito nga babaye tungod nga mahusay, mabusag ngan mahamis iton iya kutis. Oh, mag-ano ba ako? Sakto, hinay-hinayon ko an paglikay ha iya. Pero papaunhanhon ko man kay aanhi man la gihapon ako tindahan. Nagkakaupod kami pirmi. Ay, ano ba iton maupay ini? Mag-aano ba ako? Kadamo iton mga maraot. Maupay kay aada hi Luloy nga naalalay kan Chona. Naluluoy man la ako nga tanggalon hi Chona dinhi ha akon tindahan. Labot la nga naiha na hiya. Maaram ako. Aanhi la hira naglalaom iton ira sweldo nga kon papaiwason ko hiya, malain ko. Diri ko ito maakos. Ano ba ito maupay ko hini nga pagbubuhaton? Mano. Oh, Loy. Mano, adi na an mga epektos nga aton gin-order. May-ada na liwat mga imnabot nga iba. Igkakadto ko ba ha bag-o nga bodega? Sige, sige, Loloy. Igkadto na la. Sige, mano. Ada, ngadi ako. Sige, sige. Nagkikinita ako. May-ada ba ini tuyo? Ako niya kakahimangraw niyan, kahuman hiton trabaho. Chona? Mano Carlos, nababaraka ako. Nga nahadlok ako. Kay ano? Bahin hin ano iton imo ginkakabarak-an ngan ginkakahadlokan? Hi Ray, nagtataap na hiya, Mano. May dako lain nga lalaki. Ano? Tungod nga diri na ako ha iya nakikigdurog. Ano man kay nadiri na ako ha iya. Chona. Karuyag ko na ha iya makigbulag. Chona, ayaw. Ayaw padahar iton imo ginaabat para ha imo bana ngan ha akon. Pero nawaranan ako na iya paghigugma. Nadiri na ako iya. Nadiri na ako, Mano Carlos. Diri hiya tuhay. Diri. Chona. Bisan may-ada pa hiya trabaho. Talagsa man la hiya magpadara ha akon hin panggastos ko ha mga panginahanglan ko. Mao pa ini la ngani nga nakanhi ako ha imo. Imo ako ginbubuligan ha akon mga panginahanglan. Harayo iton akon bana ha imo pamatasan. Harayo gud. Chona, pamati. Pamati ako. Okay? Adi man. Maupay na la, ano, nga nakatrabaho ako dinhi. Ngan pirmi pa gud kita nagkakaupod, ano, Chona? Oo. Ngan dumugang iton akon kamaupay kan Mano Carlos. Maaram hiya. Balitaw. Salamat na la nga may-ada tawo nga sugad ha iya. Salamat na la. Oh, Lita, Chona. May-ada kita bag-o nga empleyado. Ha? Mano Carlos? Hi Ray? Matrabaho hiya dinhi? Oo, para may-ada kabulig hi Loloy. Kay di na nakakaako si Loloy. Pasalamat ako, Mano Carlos, han imo pagbulig ha amon. Ngan ayaw kabaraka. Katrabaho kami hin maupay ha imo. Ngan matatapuran mo kami. Makakagpatapod kami, Mano Carlos. Nalilipay ako nga damo na iton akon tawo nga nasalamat nga anhi kamo ha akon. Salamat nga nakakasigurado na ako. Hinay-hinay nga mawawara gihapon iton akon kaipak kan Chona. Mawawara gihapon ini. Amito, Carlos, iton sadang nimo buhaton para mawara ha imo panhunahuna iton kaipa hin babaye nga may-ada na nga daan baratunon, no? May-ada na asawa. Ngan may nagtatag-iya na nga waray ka na hiton katuod para imo paipahon hiya. Kadamo dida hiton mga waray kabilinggan nga pwede nimo pangonsuweloan ngan magin unina ka pikas ha kinabuhi. Nungka hiton daan na may nagtatag-iya nga imo pa baga iinsimahan. Makuri ito, kay pag-abot hiton panahon, maninilikado ka. Imbis nga maupay dalagan hiton imo negosyo, maupay hiton imo kabutang, imo lugod pagpeperwisyoon. Ikaw la ngahaw mismo it magpeperwisyo hiton imo pakabuhi. Maupay hiton imo tindahan kay nakakahatag ka hin pakabuhi hiton iba nga mga tawo. Ano naman la, kon sudlan nimo ito hin tinuyaw, ada kay mabubuwisit ka. Sagni pa, umabot iton panahon nga bangin pati ikaw mahibang pa tungod hiton diri amo nga baga pagpinangipa hin tawo nga may-ada naman tag-iya, di ba? So, yano iton amon ha imo kasalagdonan, Carlos, nga kinahanglan mag-ebitar ka, magpahirayo ka ngada hiton babaye nga imo naiipahan kay may-ada naman tag-iya. Ha? Salamat hin madamo, Carlos, han imo pagsurat ngada hiton aton taramdan kon kami an papakianhan. Para hiton aton mga suki, salamat hin madamo hiton iyo pamati, ha? Salamat hin madamo hiton iyo waray kakapoy nga pagpinamati hini nga aton taramdan. Ngan standby para hiton masunod nga programa, For Your Information, kaupod hi Madam Chedeng, kahuman la hadi nga notisya. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Downy, pagbag-o na hin im kinabuhi. Downy, kontra kulob, ngatanan nga labada. May-ada magbaralaod nag-aagat hiton Commission on Audit, i-check iton presyo hadton pinanmalit nga mga vaccines. Ha luyo hiton confidentiality clauses dida hiton vaccine agreements, may-ada magbaralaod nga nag-aagat hiton Commission on Audit, panginanoon iton presyo hiton COVID-19 vaccines nga kanan gobyerno pinalit para inoculation drive. Hi Albay Representative Edsel Lagman nagpabati hini nga panawagan kahuman gud la ni Finance Secretary Carlos Dominguez III maghingaday hiton confidentiality provision nga imposed hadton suppliers nga siring pa ining mga vaccines amo iton ginbaligya ngan hiton aton nasod. Ada ito dida hiton kontrata nga gin-entrahan han aton gobyerno. Hi Dominguez nag-otro pagpahayag hini nga non-disclosure agreement dida hin House Appropriations Panel hearing hadton naglabay nga Huwebes. Bahin hini nga 5 trillion pesos nga proposed national budget para hiton 2022. Ini nga secret pricing hiton mga bakuna, na-defy ini hiton oversight function hiton Kongreso, ngan baga gintatamsakan iton congressional power of appropriation, siring pa hini ni Lagman. Salit man naghangyo hiya ha Commission on Audit pag-imbestigaron tagpira gud ini, imbestigaron iton gobyerno, iton nahitadabi nga government agency iton presyo hiton ira pagpalit hini nga magkalain-lain nga COVID vaccines nga gingagamit dida hiton vaccination rollout hiton aton nasod. Oras, 1:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.